Ал-ГӀазали, Ӏибадат хенаш. Хьан хан, и хьан дахар ду. Беш болу ша санна даим жималуш лаьтташ ду иза. Хьайн хан эрна ма яхийта ахь. Хан къепе йоцуш хила ца еза, хаалахь. Хьайн де, буьйса а цхьаьна раже дала де. ХӀора дийнахь деш долу Ӏибадат шен къепе йолуш хила а деза, хӀора билгалйинчу хенахь кхочушдан лерина шен-шен гӀуллакх долуш. Даим АллахӀ хьехор некъ бу хӀара. Ткъа даим АллахӀ хьехор син кхача бу, хьан са ирсе деш болу. Малх схьакхетале йолчу беркатечу хенахь хьалагӀатта хьажалахь даим, самаваьлли, хьайн дега а, метта а хьалхара дешнаш АллахӀ хьахор хилийталахь. Далла муьтӀахь хилар Ӏалашонца ламаз а эцна, хьайна тӀе оьзда духар духур ду ахь. ТӀаккха хьайн цӀахь ламаз дина паргӀатчу боларехь маьждиге гӀур ву хьо, новкъа бахалла лекха сийлахь хила волу АллахӀ хьехош. ЖамаӀатехь ламаз дийр ду ахь, цуьнан ял 27-зза йоккха ю хьуна ахь айхьа динчул а. Тергонца ларбелахь хӀара белхаш, хӀунда аьлча ахь уьш леррина беш ца хилча, хьоьгахь долчу Ӏилманах хӀун пайда бу? Ахь еш йолу Ӏамал хьан Ӏилмане хьаьжжина хуьлуш ю кхин. ТӀаккха малх схьакхетталц йолчу хенан чохь хӀара Ӏамалш йийр ю ахь: доӀа, Далла хастам бар, Къуръан дешар, ойла яр. Ойла е хьайн гӀалатий, хьайн дахар чаккхена а. ТӀаккха хьайн де Далла муьтӀахь хилар Ӏалашонца доькъур ду ахь. Дийнахь хьайна эхартахь пайде хиндерг лелор ду ахь. ХӀокху деа хӀуманах цхьаъ. Хьалхарниг пайде хаарш лахар. ХӀара ду хьуна уггар дика хан яйар, Ӏибадат уггар лекхара тӀегӀа ду хьуна и. Пайдечу хаарша хьан Делах кхерар чӀагӀ ма до. Пайде хаарш лаха йиш хьан яцахь, суннат ламазаш дан мегар ду хьуна, и вай лакхахь хьахийначу Дела хьахор деа тайпанах цхьаъ кхочушде. Дийнах пайда эцар кхоалгӀа кеп ю хьуна бусулбанех дегнашка ирс кхачош долу хӀума, я бусулба нахана цхьана балха тӀехь аьтто бийр болу хӀума дар, масала, цомгушчунна тӀехӀоттар я гӀийллачунна хӀума яавар. Эххар а йоьалгӀа кеп, хьанал долчух хьайна а, хьайн доьзална а рицкъ лахар ду, Ӏибадат тайпанех цхьаъ ду кхин иза а, амма дуьненан бахамах Ӏехаваларх ларвала веза кхузахь чӀогӀа, хӀунда аьлча цо хьан дин дохадо дела. Суьйре тӀееача цуьнан хан Далла хастам беш яхийта хьовсалаш мелла а, буьйса тӀеяле Деле шен гечдар деха. Стагана иштта хан каро еза, кхидолу бес-бесара шен хӀусама а, юкъараллин а декхарш кхочушдан. ТӀаккха хьо дӀавижале Ӏамийна долу хаарш карладаха, хьайн де дерзор синкъерамашций ца хилийтархьама, хӀунда аьлча вай тӀаьххьарлера Ӏамалш къаьсттина чӀогӀа мехала йолу дела. Хаалахь, наб кхетар валарх тера ду хьуна, ткъа самавалар веллачул тӀаьхьа гӀатторах тера. Цундела охьавижалахь ламаз карахь а долуш, Далла дуьхьал хӀотта кийча а волуш, хьайн весет кехат гӀевланга а диллий. Дохко ваьлла а волуш, хьайна АллахӀа кханенга вала пурба лахь, нахана диканиг дан нийят а долуш наб кхетийта хьайна. Хьайн наб 8 сохьтал сов ма ялийталахь, тоьар ду хьуна дахар кхоалгӀа дакъа наб еш даьккхичий а. Буьйсанна юккъехь хьалагӀатта хьажалахь, цу хенахь хьан са цӀена хуьлуш ду, цхьана а дуьненан хӀумано цунна беш Ӏаткъам бац хӀетахь. Ялсаманин къинхетаман неӀарш цу хенахь шуьйра схьайиллина хуьлуш ю, цу хенахь дина ламаз хаза нехан санна йоккха хазна ю. ХӀара тайпа хан дӀаяхьар хьайна хала далахь, сатоха, собаре хила, цамгархочо къаьхьачу молханашна тухуш дерг санна, къаьхьаллин сатухий шен дарбан ма молу цо уьш. Хьайн дахар доца хилар ойла елахь, ахь хӀора мел доккху са жовхӀарх тера ду хьуна, и юхадаккха йиш ца хиларна, са даьккхи ахь, кхин юхадогӀуш дац-кх и цкъа а. Бахамаш гуллуш бу бохуш, хӀора тӀедогӀучу дийнах баккхий буьйцу Ӏовдалчу нахах тера ма хилалахь. Совбуьйлучу бахамех хӀун пайда бу, хьан дахар хилча, дацлуш?